Pocoyo quiere construir. No hay nada más divertido que construir una torre bien alta. Hola, Pocoyo. Hola. Bueno, derribarla es mucho más divertido. Un día perfecto para invitar a jugar a un amigo. Eso es, Pocoyo. Eli viene a jugar contigo. ¿Pateas y trompeteas? ¡Imitas a Eli! Oye, ¿y qué tal si limpias un poco antes de que llegue? No te entusiasma limpiar, ¿verdad? ¡Vaya! ¡Qué casualidad! ¡Una escoba! ¡Sí, es una escoba! ¿No es emocionante? ¡Oh! Por lo visto, a Pocoyo le gusta la escoba. ¿Sabes cómo se usa, Pocoyo? Bueno, no es exactamente para eso, pero también es divertido. ¿Sabéis qué cree Pocoyo que es la escoba? ¡Un caballo! ¡Es un caballo! Eso es. Pocoyo finge que la escoba es un caballo. ¡Sí! ¡Pocoyo, el vaquero! Muy bien, Pocoyo. Pero no es eso lo que yo... ¡Oh! Ahora juegas al hockey sobre hielo. Y la escoba es tu palo de hockey. Me encanta el hockey sobre hielo. ¡Oyeo! ¡Pocoyo va a lanzar y...! ¡Gol! ¡Pocoyo! ¡Pocoyo! ¡Espectacular, Pocoyo! Pero... ¡Yeah! ¡Sí! ¿Y ahora alguno de vosotros se imagina que cree Pocoyo que es la escoba? ¡Guitarra! ¡La guitarra! ¡Wow! Eres toda una revelación. Cuando improvisaste y diste todas esas vueltas, ¡qué ritmo, qué derroche! ¡Espectacular, Pocoyo! Esto es muy extraño. Se supone que las escobas sirven para barrer. ¡Ah! Eso me recuerda... ¿Qué era lo que estábamos haciendo? ¡Ahora sí lo recuerdo! Alguien venía a jugar con nosotros. ¿Sabéis quién viene a jugar con Pocoyo? ¡Eli! ¡Eli viene a jugar! ¡Eli! ¡Exacto! ¡Eli llegará en cualquier momento! ¡Tenemos que limpiar este desorden! ¡Y rápido, vamos! Dije que tenemos que limpiar antes de que llegue Eli. Thank you.
Calma, calma, Pocoyó. Piensa un poco. Lo siento, Pocoyó, pero no hay tiempo para... ¡Ah! Ya veo. Pocoyó ha puesto a su caballo su palo de hockey. Y a su guitarra eléctrica a limpiar. Es una idea brillante. ¡Bravo por Pocoyó! Cuando te diviertes, hasta limpiar es un juego, ¿eh, Pocoyó? ¡Eli! Justo a tiempo para la visita de Eli. ¡Ay! Realmente ha sido un buen día para Pocoyó. Con un poco de imaginación, hasta limpiar es divertido. Adiós, Eli. Adiós, Pocoyó. Hasta la próxima.